Whole heap a people, dem seh dem bright. What the bumboclaat wrong with this? Yo, mi G, how yuh do, man? Yuh good? Yes, blessings, man, blessings. Yes, I. Praise Jah Jah. Y'all know. Give thanks fi life. Eh, bwoy. What di time seh? Yuh want time? Yuh deaf? What is the bumboclaat time? Sorry. 7 minutes to 12. Papa Lord Jesus. The exact bumboclaat time. Fuego! Weh him a go? Time! Krataa fa ɛtɔ so mmienu now. See, today we are here to study how time was measured and time was calculated in 3000, 3000, 5000 BECE. You understand? Hello. See, whereby in Egypt and a country like West Hello. Hey, look here, man. Yuh have a nice handwriting, though. Thank you. Mi a go ask yuh one more time. If yuh bloodclaat tell mi bout dem 6 to 6, 3 to 5, Krataa fa ɛtɔ so. Krataa fa. Krataa fa. Krataa fa. Continue. And all a dem ting deh, it a go be ugly on your mama. What is the time? The shadow whereby human beings start in the north, south, east, and west has been able to locate the One more step and yuh a handicap. Dem know who fi ramp with. Man a bad every day. Hey! Hey, Rasta, hey! Hey. A wah yuh call mi fa? Are you serious, somebody? Yuh know noise deh go on for the inside there. Oh, dem bwoy dem win a lottery. You are bad guy. This is Cabo. Yes, I. Rasta, I beg, what be the time, brother? Hey, mi not yuh bredda, police. A wah wrong yuh, man? No be, I say, what be the time? Are you serious, somebody? I want the time. Next time, get on the clock. Take the time then. Ah! Jesus! Wait, hold on there. What the time again? Quarter to. Kaka fat again. I say anything. Ah! Somebody call the police.